27 taon, ponjul 9 bulân, 20 arè, kalè 27 kalè, kalè dhibi'. Bârâmpa nèka para rabu sè padâ kan luar biasa, tan-tarètan. Salaèn bânnya' du'a-du'a sè mustajabah, la polè, ya Allah Ta'ala, orèng dâteng è Mekka nèka dâri padâtengnga sampè' 100 arè ètarèma du'a bi' Allah. Mèlana mon bâdâ dâteng è Mekka, ziarah mènta du'a, bânnè mènta lè-ollè. Jhâ' kadhâng aziarah, sala lo' mènta du'a, tèng lo' lè-ollè, pas ngo'-ngo'. Teppa' kajhi apa jiyâ, kowa? Bânnè urusan lè-ollè, du'a nèka 100 arè ètarèma bi' Allah. Nyo'on. Allah, "Ya ayyuhalladzina amanu la ta'kulu amwalal yatama dzulman, innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira." Tèko bi' Allah. Ya, orèng bânnya' sè bâdâ iman kabbhi jhâ' ngakanan pèssèna ana' yatim kalabân sacara zalim. Nèka para rabu sè padâ molja. Innama ya'kulu fi butunihim nara, orèng sè endâ' ka dhunnyana ana' yatim sè tak-ngotak nèka neng tabungnga sè apoy, wa sayaslawna sa'ira, bâ' bilâ mon matè mastè maso' noraka. Naudzubillah, mandhâr padâ salamet. Amin, Allahumma. Sè partama. Nomer duwâ', para rabu sè padâ molja. Kaulâ panjhennengngan kèngaè, tan-tarètan. Ngakan nèka bânnè berangkat dâri lapar malolo, bânnè berangkat dâri terro malolo, ka niyat atoro' parèntana Allah. Kaulâ ya macana èpakon ngakan, para rabu sè padâ molja. Ghellâ' èpakowa, "Ya ayyuhalladzina amanu kulu," nèka kan amar, Pak. Ngakana bâ'na kabbhi, "min thayyibati ma razaqnakum," nèka. Nèka mon kaulâ bi' sampèyan ngakan aniyat atoro' parèntana Allah, maka panjhennengngan sè adhâ'âr ollè ghânjhârân, para rabu sè padâ molja. Sanèka jhughân coba. Neng ayat laèn Allah Ta'ala adhâbu, "Kulu min rizqi rabbikum wasykuru lah." Nèka, ngakana bâ'na dâri rejekkèna Pangèran bâ'na, mayu' sokkorè. Bâ'na sè èberri' dhâ'ârân bi' engko' sokkorè. Nèka tan-tarètan. Kèngaè, mèlana atoro' parèntana Allah. Nomer duwâ' nèka atoro' parèntana Allah. Nomer tello', torè jhâ' pa'-ghâlpa' adhâ'âr lo' abâcco. Maghulâ bersè sampèyan, tanangnga bersè abâcco. Nèka para rabu sè padâ molja. Dhâbuna Kanjeng Nabi, tan-tarètan, "Al-wudu qabla ta'am hasanah, wa ba'daha hasanatan." Al-wudu neng kènto lughawi la, jhâ' manaè wudu sènga'. Al-wudu ay ghaslul yad. Maccoè tanang sabellunna adhâ'âr nèka andi' kabhâghusân sèttong, amaccoè tanang samarèna adhâ'âr ollè ghânjhârân duwâ'. Dhâddhi ghân abâccona du kalè la ollè ghânjhârân tello', Pak. Nèka para rabu sè padâ molja. La, para bapa' sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, papolè bâdâ al-wudu qabla ta'am yanfil faqr. Abâcco sabellunna ngakan, nèka matadâ' dâ' kafakèran. Kalabân andi' artè, mon kaulâ panjhennengngan ghâmpang lo' abâcco, nèka yurithul faqra, èkawaris fakèr, èkawaris malarat rejekkè. La, para rabu sè padâ molja, kèngaè nèka. Para bapa' sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, nomer empa' pakon toju' è lem kabâdâ'ân tawadu'. Dâ'emma tawadu' sè saè rèng ngakan nèka, para rabu sè padâ molja? Èpakon sè partama, soro ngakan padâ bi' tojung tahiyat akhèr. Atabâ tongghul to'ot. Tongghul to'ot salajâna palèng saè, kèng mon jhâng-konjhângan jhâ' tongghul to'ot. Dhâggi' paè kowarè sonnat rèya. Anèka bâdâ kennangnga, para rabu sè padâ molja, kèngaè. Mon è Mekka lo' anapa, Pak? Biyasa è Mekka kènto konjhângan tongghul to'ot dhing la ngakan sadhâjâ. Kènto adat. Mon è kènto èkoca' korang ajar. Ya, rabu sè padâ molja. Sonnat, Pak. Lamon kaulâ bi' sampèyan ngakan bi' binè neng maroma, parjhughâ tongghul to'ot, ta' pa-napa. Kasonnat. La, para bapa' sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Nèka nomer empa', para rabu sè padâ molja. Sè nomer lèma', Soro parèdhâ dâ' bâdâna kakanan. Jhuko' nyaman, lo' nyaman, parèdhâ. Nèka para rabu sè padâ molja. Rasulullah dhâbuna, bâdâ sèttong hadis, "Ma aba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ta'aman qattu." Kanjeng Nabi sama sekali belum pernah nyalè kakanan. "Inisytahahu akala wa in karihahu tarak." Kanjeng Nabi, mon kasokan adhâ'âr, lo' kasokan bhunten. Cokop. Dhâddhi sampèyan mon bâdâ dhâ'ârân cora' lo' nyaman, ghi ampon la jhâ' dhâ'âr, jhâ' jalâ-lalè. Para rabu sè padâ molja. La, para bapa' sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, sè nomer ennem, pakon usaha adhâ'âr nèka mabânnya' tanang. Mèlana sè cè' saèna mon ngakan sakaluwarga nèko talam nga' santrè ghi sapa'. Bânnè per orèng pèrèng sèttong, bhunten. Dhâddhi mon sakaluwarga sampèyan cè' saèna, enga' neng pondhuk, bâdâ è talam, pakan buli. Bapa', lakèna, binèna, ana', kacong jhebbhing, apolong kabbhi. Kènè mbullaghi barokah. Nèka para rabu sè padâ molja. Jhâ' lakar bâdâ hadis, "Wa kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam la ya'kulu wahdahu." Kanjeng Nabi nèka belum pernah dhâ'âr bi'-dhibi'ân. Mèlana Kanjeng Nabi adhâbu, "Ijtami'u ala ta'amikum yubarak lakum fih." Mon ngakan along-polong kabbhi, yâ, bâ' èpaberkat dhâggi' kakanna, bâ'. Mala para rabu sè padâ mangkèn jhâreng serba korsè, Pa'. Mako neng ma-roma ngangghuy meja makan, ngangghuy korsè. Nèka sè saè mon è po'-compo' sampèyan ngampar lama ngakan è bâbâ. Ngakan è bâbâ ngangghuy talam nèka palèng saè para rabu sè padâ molja nèka. La, para panèka tata krama. La, kaulâ panjhennengngan mon ngangghuy cara enga' nèka, ollè ghânjhârân, Pa'. Bânnè adâ' pa-napana ghâdhu. Sanaos mon ètèngghâl lo' dhusa, ghi lo' dhusa mon kèng lo' ollè ghânjhârân. Ghellâ' non, iyâ kèng ollè kennyang nèka saos. Nèka para rabu sè padâ molja. La, para bapa' sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, pon, nèka ennem sabellunna dhâ'âr. Salama adhâ'âr para rabu sè padâ molja nèka bâdâ 10. Kènga'è, tata kramana rèng adhâ'âr nèka bânnya'an 10. Sè partama, jhâ' kaloppaè maca bismillahirrahmanirrahim, palèng sakonè' bismillah. Nèka la ollè hasèl sonnat. Kènga'è. Dhâbuna maca bismillahirrahmanirrahim nèka lo' èampongè sètan, Pa'. Karna sètan nèka arebbhu' para rabu sè padâ molja. Dhim-nyendhimmè kaulâ bi' sampèyan ngakan. Dhim-nyendhimmè ghellâ' non mon apolong sarèn bi' rajhi. Mon lo' maca bismillah, kaulâ bi' sampèyan ghi' lo' ponapa, sètan la kaadâ'. Nèka para rabu sè padâ molja. Dhâddhi, bismillahirrahmanirrahim atabâ bismillah nèka la cokop. La, para rabu sè padâ molja, nomer duwâ', nèka parjhughâ tan-tarètan sabellunna adhâ'âr nèka nolèt bujâ. Bujâ nèka pacè' lembung nèka kocak palembbu'. Dhuli dhiddhi' para rabu sè padâ molja, pacèp-cèp. Dhâddhi, akhèrra kalabân, awwali kalabân bujâ, akhèrra kalabân bujâ. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Ya Ali, ibda' ta'amaka bil milh, wakhtim bil milh, fa innal milha syifa'un min sab'ina da'an." Nèka, Pa', Ali sènga' mon ngakan, yâ, awwali kalabân bujâ, akhèrra kalabân bujâ. Karna bujâ rèya mon ngakana bâ' ngangghuy bujâ, arèya salamet dhâri panyakèt, 70 panyakèt, minhal junun. Dhâri 70 ghilâ. Wal judham, panyakèt judham, naudzubillah. Wal baras, panyakèt bellang. Wa waj'il batni, bân sakè' tabu'. Waj'il adras, bân salamet dhâri sakè' ghusè. Parjhughâ, Pa'. Mon kaulâ mon è compo' adâ' bujâna, korbhâna kabulâ'ân. Ghighiri bi' kaulâ, jhâ' engko' la tao jhâ' engko' kodhu bujâ, mèla la ghi'-nyangghina wat-wat malolo. Nèka rabu sè padâ molja, tangghâ bulâ'ân apa kèya mèla duka bhâi. Nèka rabu sè padâ molja kènga'è. La, para bapa' sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, nomer tello', napa? Sènga' jhâ' ampo adhâ'âr cèr-ngacèr, adhâ'âr kangan. Nèka bâdâ ulama ngakan kacèr, ngènom kacèr, nèka alal mu'tamad makro, kèng bâdâ kaul dhaif haram. Mon ngakan orèng kangan kabbhi, kèng mon ngènom ko' bânnya' katèla' rèng lèr ghunong. Ella jhâ' ngalèng, jhâ' ko' apo-apo konjhângan kan, na'? Ngènom kacèr, sènga'. Nèka adâ' akhlaknya nyamana tan-tarètan. Kènga'è nèka. Bâdâ sabâgiyân pendapat haram. Bâdâ bhârâng nèka bâdâ carana. Maso' akal, Pak, torè. Kaulâ, Pak, bi' sampèyan ri'-berri', pas èkala' kacèr kan korang ajar. Sampèyan nasè' aèng èberri' sèra nèka, èberri' Allah kan. Cè' èberri' Allah ètampènè cèr-kacèr, korang ajar apa lo' korang ajar? Korang ajar, rèng dimma jâ' rèng lèr ghunong. La dina ka, mandhâr èsapora kabbhi, amin, Allahumma. Ènga'è, ghi, nèka para rabu sè padâ molja. Dhâddhi sènga' ngènom nèka, Pak, kadhâng orèng ngènom kacèr polana tanang kotor. Èyatorè la kala' bi' sè kacèr, namong carana padâ nèka. Bâbâna gelas nè padâ nèka. Nèka para rabu sè padâ molja. Adab. Adhu, mon è Mekka, bah, bâdâ santrè ngènom kacèr, kèyaè dhukana ngala' sadhândhâng, Pak. Nèka para rabu sè padâ, dhâddhi sènga' maghuneng po'-compo', jhâ' ngènoman kacèr, jhâ' ngakanan kacèr, tako' toman sampè' ka jhâng-konjhângan. Papaddhâng jhâ' goblok pasènan. Kènga'è nèka. Nèka para rabu sè padâ molja. La para bapa' sènget bhâdhân kaulâ molja'aghi, nomer 4, sampèyan mon adhâ'âr jhâ' lecca'. Sè palèng semma' ka sampèyan nèka para rabu sè padâ molja. Napa nyamana, ompa' kaadâ' dhi' kènto, kènto ro bânnè pahaè. Jhâ' dâ' nèka. Nèka kènga'è para rabu sè padâ molja ghi. Para bapa' sènget bhâdhân kaulâ molja'aghi. Artèna sanaos ngakan kadhibi' sampèyan ngangghuy cara nga' nèka. Jhâ' moghâ èngko' kadhibi' pas lecca', jhâ'. Jhâ' lecca' para rabu sè padâ molja. Kala' dâri sè palèng semma' ka panjhennengngan ghânto. Polè para rabu sè padâ molja, nomer 5 ghâlânon, ompang nè jhâ' jâ-rajâ. Jhâ' padâ iyâ. Nèkè mangkana mon Kanjeng Nabi tello', Pak. Rasulullah nèka tello'. Tello' napa? Tello' ghârighi' ka Rasulullah. Bân Rasulullah nèka ghâlânon, manabi adhâ'âr èkènyem. Sonnat èkènyem. Èkènyem nèka, Pak, ghâlânon, bibirnè pagghun aèghем. Dinasè' maso' aèghем. Sampè' bi' sahabat, "Engko' jhâ' sakèng lo' ngatèla' pèrèng ajunanna Kanjeng Nabi, saghulâ adhâ'âr." Ka para rabu sè padâ molja. La para bapa' sènget bhâdhân kaulâ molja'aghi. Ènggi ènto para rabu dhâddhi kènga'è. Jhâ' jâ-rajâ ompa'eng, bân jhâ' pamonyè, Pak. Bânnya' orèng jhâ' dâ' nèka, lebbi-lebbi jhâng-konjhângan ta' lebur. Kènyem bi' sampèyan para rabu sè padâ molja. Urusan yâ abi'-abi' kèng dhiddhi', kèng dhiddhi', tinggal maghâ-marè dhi-budhi. Ca'na ngakan cè' bânnya', aduh, ya Allah. Mon è jhâng-konjhângan kan todus, Pak. Nèka para rabu sè padâ molja. Kènga'è, la para bapa' sènget bhâdhân kaulâ molja'aghi. Sanèka jhughân, dhâddhi ghellâ' nomer 5 pakon jhâ' jâ-rajâ ompa'eng, nomer 6 pakon kènyem. Pakon, napa nyamana, lo' èkeccabhi bhunten. Èkènyem para rabu sè padâ molja. Ènggi lakar korang nè'mat, Pak. Artèna, nasè' èkènyem nèka korang nè'mat lakaran. Nèka para rabu sè padâ molja. Sè nomer 7, jhâ' jhâng-lanjhâng tanang sènga', mon jhâng-konjhângan, la napa kèng la terro sè jhâu dhuli. Kè' ta' langkong pakannan, Kè'. Bânnè padâ iyâ. Bânnè padâ nèka jhâ'. Dhuli ka kancana nèka soro pasemma'. Ka para rabu sè padâ molja. La para bapa' sènget bhâdhân kaulâ molja'aghi, nomer 8, mè' sala panas jhâ' sarapo. Kènga'è, mon nasè' panas jhâ' sarapo, keppaè. Nèka para rabu sè èla'-ghellâ' bi' malaèkat, Pak. Malaèkat attas langngè' aghellâ' kabbhi. Nèserra orèng jârèya sè sarapowan kakanan. Bân ghânto èkawaris mèskèn. Sènga', jhâ' ampo nyarapowan nasè' panas, yurisul faqra. Nèka èkawaris fakir. Dhi sampèyan napa la kabhuru keppaè, tapè sabâdâ kipas. Nèka para rabu sè padâ molja. Nomer 9, jhâ' nya'-bânnya' ngènom salama ngakan. Mon bisa jhâ' ngènom sakalè, kacuali paleddhân. Nèka rabu sè padâ molja. Mala sè cè' saèna, Pa', orèng marè ngakan dântè' ghâllu, sè andi' ngènom. Dântè' ghâllu. Bârâmpa mennit. Nèka papeddhân ghâllu è bâbâna palèng saè. Ka para rabu sè padâ molja. Lah, para bapa' sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Sè nomer 10, pakon jhâ' nyang-kennyang, jhâ' sampè' ngalèbâdhi bâtes. Orèng nèka, Pa', ghi, orèng adhâ'âr nèka torè okor dhibi', tabu' nèka èssè'è nasè', èssè'è aèng, èssè'è nyabâ. Bâdâ orèng ngakan, jhâ' la nyabâ lo' nemmo kennengngan. Tella' nga'-engnga'an marè ngakan. Tadâ' nèka, para rabu sè padâ molja. Kaulâ bi' sampèyan ollè kennyang, kèng jhâ' nyang-kennyang lu'-ghâllu'. Mon kaulâ sampèyan kan apa can jhuko'? Mon jhuko' nyamana dho, jhâ' ngakan ngala' saojhâ. Kajhâ', la para bapa' sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, nèka nomer 10 pon. Mangkèn tatakrama samarè adhâ'âr. Ta' pèrengngaghi, tatakrama samarè adhâ'âr nèka sonnat cop-cop ghârighi'na. Cop, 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 cop. Tapè nèka enga' ghellâ' mon bânnè jhâng-konjhângan, la. Mon jhâng-konjhângan jhâ' nyocobhân ghârighi', rèng. Bâdâ kennengnga, mon èpo'-compo' bi' binè lo' anapa, binè lo' kèra bâji'. Binèna ghi' soro nyocop, anapa cop-cop? Nèka sonnat. Artèna butèr sè cekka' ka ghârighi'na pakon cop-cop. Nèka para rabu sè padâ molja. Lamon è jhâng-konjhângan dâ' emma dârâ, nèka cè' bânnya'an butèr. Dâ' nèka cara nèka bi' syarè'at èator. Padâ nèka dâ' pèrèng, paghâgghâr. Ghi', Pa'. Pa' napa nyamana? Padhâ'âr. Bân polè para rabu sè padâ molja torè mon adhâ'âr abi'. Mon lo' èabi'â parabi. Bânnya' orèng ngakan, Pa', mon tao bibik. Jhâ' dâ' nèka, nèka adâ' akhlak nyamana. Bânnè soro abi' dâ' nèka kèng mon lo' èabi' saparo mènta la sè dhâ'âr, Pa', parabi. Bânnè pas kar-bâlâkar mala. Jhâ' nèka para rabu sè padâ molja. Nomer duwâ', pakona bâcco sampèyan saamponna dhâ'âr. Marèna nomer tello', saamponna abâcco sampèyan maos alhamdulillah, palèng sakonè' alhamdulillah. Cokop. Tapè sè saè, "Alhamdulillahilladzi at'amani hadzat ta'am wa razaqanihi min ghairi haulin minni wala quwwah." Dhâbuna Kanjeng Nabi, orèng sè mon marè ngakan maca ghi' buru nèka, "Ghufira lahu ma taqaddama min dzambihi wa ma ta'akhkhar." Èsapora dhusa sè kaadâ', èsapora dhusa sè kabudhi. "Alhamdulillahilladzi at'amani hadzat ta'am wa razaqanihi min ghairi haulin minni wala quwwah." Afal, Pa'? Lo' patè nyambit. Tapè tinggal napa lo' afal, ghâl alhamdulillah cokop. Bânnya' kan orèng, dhing marè ngakan marè patèng po'-capo' kennyang, yâ. Apè sowan ka sapa? Patèng yâ po'-capo' kennyang. Dhing pas patèng dâ' sapa? Kaènga'è, engka' para rabu sè padâ molja. Èngghi, Pa'. Orèng ngangghuy kalambhi, bâdâ du'a, "Alhamdulillahilladzi kasani hadza wa razaqanihi min ghairi haulin minni wala quwwah." Sampèyan sè ngangghuy kalambhi sapora dhusa, sè ngakan sapora, ghâjâ' sapora'an, Pa'. Mèlana ngèrèng malè bâdâ hasèlla sampèyan sè ngajhi, patao. Ka para rabu sè padâ molja. La para bapa' sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi nèka nomer tello'. Nomer empa', jhâ' abutèran. Mon kèra ghâgghâr butèra para rabu sè padâ molja, pèlè bi' sampèyan. Mon lo' bâji' dhâ'âr, napa' la bâji' kotor, papolong dhâggi' bâgi ajâm. Bânnè pas èbuwâng, ta' bâdâ orèng ngènom karè saparo pas èbuwâng. Nèka kalèro, Pa'. Jhâ' langsung buwâng bi' sampèyan, sabâ' dâ' kabungka'an, sabâ' dâ' ghembhâng-ghembhângan. Nèka bâdâ manfaat. Rè-karèna kakan, bânnè pas ètampa ka bânnè, torè nyarè ajâm, semma' ka ajâm, malè kakan ajâm. Nèka akhlak para rabu sè padâ molja. La para bapa' sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. È ka'dinto para rabu sè padâ molja. Para bapa' sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Nomer lèma', para rabu sè padâ molja, sonnat kaulâ bi' sampèyan marè adhâ'âr nèka kè'-congkè'. Congkè', kè'-lèkkèt sè bâdâ ghighi. Namong nèka tan-tarètan sènga' mon bânnè neng jhâng-konjhângan. Dâ' jhâng-konjhângan kadhâng pas ghârighi'. Kaulâ bâri' ghâgghirân ngatèla orèng nganèka. Pas salaman ka bâ'-abâ'. Ca'na bâcco dâpa' ka roma. Sènga'. Napa sampalna cèlo' nyamana topoy, Pak. Topoy kè'-congkè' nèka jhâ' papaddhâng. Engka tan-tarètan, nèka adab fil Islam. La sonnat lakar kè'-congkè' sonnat, para rabu sè padâ molja, malè lo', malè bâdâ-bâdâ napa nyamana kèt-salkèt, malè tadâ'. Sonnat mor-kemor. Nèka para rabu sè padâ molja. La mangkèn tan-tarètan, nèka tatakrama samponna adhâ'âr. Mangkèn bâdâ tatakramana adabul ijtima' alal akli. Tatakramana orèng along-polong dhâ'âr. Napa? Kaulâ bi' sampèyan mon dhâ'âr, jhâ' jhung-ghâlluwân ngompa'. Jhâ' mata kolo' mèlo malolo, kèlo' pa-apa la ngompa' kaadâ'. Usaha mon bisa sè seppowan pangompa' kaadâ'. Nèka akhlak. Ka para rabu sè padâ molja. La, nomer duwâ', para rabu sè padâ molja, mon adhâ'âr bânnya', jhâ' ajhelling ka sèttong sè ngompa' nèka, Pak. Todus orèng sè jhelling. Nèka, la, para rabu sè padâ molja, nomer tello', jhâ' alako bhârâng sè dhâddhi jhijhidhâ ka orèng laèn. Ghellâ' non akantha akerrak, asèssè, otabâ apettha bhârâng jhi'-bâjhi', bhârâng mercècèmmer jhâ', sakèra orèng, kan bâjhi' orèng sè ngèdhing jhâ' la ngakan, Pak. Nèka para rabu sè padâ molja. La, para bapa' sènga' bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Nomer empa', mon ngakan nèka, Pak, pakon jhâ' ma'-semma'. Bânnya' orèng ngakan, calâdhâ nèka, nèka semma' ghâllu. Kènga'è, dhâ'âr sabiyasa saos, jhâ' palaju calâdhâ iyâ. Kènga'è, ghi nèka makro. Para rabu sè padâ molja, nomer lèma', padâ bi' ghellâ' soro dhâ'âr è adâ' nèka saos. Jhughân nomer ennem, sampèyan mon ngakan sabhârengngan sonnat la-ngala, tinggal lo' abi' dhi'-dhiddhi'ân saos. Bânnè tako' nya'-bânnya'an. Mon kaulâ sampèyan kan enten, sala sè napa nyamana, sè ngompa' cè' rajâna pas cè' ghâncangnga. Jhâ' dâ' nèka, ka para rabu sè padâ molja. La, para rabu sè padâ molja, nomer pètto', pabellâs ka ca-kanca sè laèn nèka, para rabu sè padâ molja. Pabellâs, na' ghellâ' soro pabellâs. Sanèka jhughân, para rabu sè padâ molja, orèng adhâ'âr pakon jhâ' neng-enneng, Pak. Napa nyamana? "Alla yaskutu 'ala tha'am, walakin yatakallamuna bil ma'ruf." Dhâddhi orèng adhâ'âr bânnè pas kèng ngakan malolo, sambi adhâbu, sambi adhâ'âr, sambi cora' lojjhi sajjhâ. Ya, bu-dhâbu, dhâbu hokom, dhâbu napa. Ka para rabu sè padâ molja. Pon, mangkèn tatakramana ngènom. Tatakramana ngènom sampèyan ngala' gellas. Sabellunna èpasangè aèng, jhelling gellas, tako' kotor, tako' bâdâ hèwan napana. Ka para rabu sè padâ molja. Sè nomer duwâ', pakon tegghu' kalabân asta sè kangan. Sè nomer tello', pakon sabellunna ngènom maca bismillah. Sè nomer empa', ngènom nèka masson. Sè koca' masson nèka, tan-tarètan. Nèka ghi' ghellâ' non. Nè, ènom paburu polè. Ènom paburu polè. Ènom paburu polè. Berarti mon sagellas nèka padâddhi tello kalè. Nèka saè, bânnya' bânnè pangènom nga' wer sakalèyan. Napa nèka? Enten ongghuna nèka lo' saè, para rabu sè padâ molja. Sagellas èpasakalèyan nèka lo' saè. Makro. Bânnè bi' syarè'at èkoca' adâ' akhlak. Kènga'è. La, para bapa' sènga' bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Dhâddhi, ghellâ' soro napa nyamana, soro padâddhi tello kalè, mèlana sampè' ayyasyraba fi tsalatsati anfas, kalabân tello' nyabâ. Dhâddhi jhâ' mungkin ngènom paburu polè, ngènom paburu polè, ngènom paburu polè. Dhâ' nèka, dhâ' pas sakalèyan. Sè nomer ennem, para rabu sè padâ molja, sènga' jhâ' ampong ngaka' ngènoman naddhek. Ghi, nèka èkaandi' panyakèt. Karna sanèka, Pak, orèng nèka mon toju' ngènom, bâddhâna aèng nèka abukka'. Dhâddhi aèng dhing maso' dâ' bâddhâna aèng. Kèlo' dhâddhi panyakèt. Tapè manabi naddhek nèka èntep. Dhâddhi mon ngènom naddhek, aèng nèka dumpa kalowar, dhâddhi panyakèt. Sampè' para rabu sè padâ molja. Kaulâ bi' sampèyan maso' dâ' masjid, nèka tan-tarètan mon kadhung toju', Ta' bâdâ maso' dâ' masjid, "Duh, ko' sengka sè abhâjângnga tahiyat masjid." Patoju'. Dhing la toju' paharsa èman lo' abhâjâng. Nèka adâ' bâkto wis. Mè' toju', po. Nèka para rabu sè padâ molja. Kacuali toju' karna ngènoma, nèka lo' oppot tahiyatal masjid. Ta' mon èghi' ento' neng masjid tadâ' aèng, Pa', mon neng Mekkah bânnya' aèng, aèng Zamzam nèka neng Mekkah. Mandhâr padâ tekka hajhât ka Mekkah Madinah sadhâjâ. Amin, Allahumma. Dhâddhi sampèyan mon maso'a ghellâ' ngènoma, magghu ghi' lo' abhâjâng tahiyatal masjid, pakona lèngghi. Dhing ngènom toju' sampèyan, lo' anapa dhâggi' marè ngènom, lo' oppot bhâjâng tahiyatal masjid. Nèka para rabu sè padâ molja. Tapè mon toju' laènna ngènom, nèka tadâ' bâktona wis ngasèp mè' toju' lè ngalè. Dhâddhi mon kadhung toju' lo' sonnat maca tahiyatal masjid. Lo' sonnat abhâjâng tahiyatal masjid. Nèka para rabu sè padâ molja tatakramana dhâ'âr, mon kaulâ panjhennengngan alaksana'aghi. Dhâddhi tolong, mon bisa torè kalako kabbhi, mon lo' bisa sabâgiyân lekka, Pa'. Paonèng sampèyan kèngaè nèka, sabâgiyân lekka torè malè kaulâ bi' sampèyan maso' min ahli sunnah. Tamaso' dhâri ahli noro' lampana Kanjeng Nabi. Èngghi mon mangkèn adâ' ponapa, neng akhèrat paddhâng kabbhi paghi', Pa'. Èkabâlâi arè ghânjhârânna bâ'eng sè ngakan, arè ghânjhârânna bâ'eng sè dâ' iyâ, ya' bâ'eng ghânjhârânna sè tèdung, ya' bâ'eng ghânjhârânna sè, sadhâjâ èkabâlâ bi' malaèkat. Ka para rabu sè padâ molja. Lah, para bapa' sènga' bhâdhân kaulâ molja'aghi, insyaallah. Dhâddhi, mon kaulâ panjhennengngan salama odi' bânnya'an kalakowan ghânjhârân, para rabu sè padâ molja, akalambhi ghânjhârân, sè asarong ghânjhârân. Nèka para rabu sè padâ molja, sè tèdung ollè ghânjhârân, sè dâ' jeddhing ollè ghânjhârân, sè akèla ollè ghânjhârân, sè nèngkong neng WC ollè ghânjhârân, sadhâjâna. Pa', sènga' bhâdhân kaulâ molja'aghi, Sohibul Hajat sa'at mangkèn tasyakkuran dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala sè bi' Allah èpastè ngalaksana'aghi ibâdâ hajji, sè ka'dimma al-hajjul mabrur laisa lahu jazaa'un illal jannah, hajji sè tarèma nèka adâ' ghânjhârân kacuali sowarghâ. Dhâddhi bi' Allah Ta'ala ampon pèlèyan Allah orèng ngalaksana'aghi ibâdâ hajji. Torè kaulâ bi' sampèyan nyo'on dâ' Allah, moghâ padâ tekka hajhât ngalaksana'aghi ibâdâ hajji sadhâjâ. Amin, Allahumma. Kaulâ kan serrèng mator, sampèyan mon terro tekka hajhât ka Mekkah, bân malem Jum'at otabâ arè Jum'at maos sorat hajji. Pas shalawat Ibrahimiyah bân marè sobbhu bi' marè maghrib. Pas polè tawassul neng Bhuju' Sarani, Pa'. Tawassul neng Bhuju' Sarani ka cè' sangkala para rabu sè padâ. Kaulâ kan la marè mator. Kaulâ lambâ', Pa'. Kè Aziz, Allah yarhamu, bi' embu' ka Mekkah. Kaulâ man-ngoman dâ' abah, sala kèng lo' èano pakèng dhâggi' tapo'-capo' santap kakè bi' engko'. Dhâbuna nèka, la mangkat ta' la marè mondhuk kakè. Abâli kaulâ, Pa'. Dâpa' ka pondhuk, para rabu lo' ollè sanapa èkonè'è, pakoda daftar. Moro. Sakitar ollè 2 taon kaulâ ka Mekkah, kaulâ amèt. Kaulâ amèt ka abah, "Bah, kaulâ mukim anapa, Bah?" "Andi' pèssè kakè, yâ, èko?" "Iyâ lo' andi', iyâ la èko." Bit-abit pas èko bi' abah, kalacong dâ' anu, tara-zara dâ' Bhuju' Sarap la neng dissa. Dissa cè' sangkala, Cong. Kaulâ kènga', kaulâ sampè' neng Bhuju' Sarap nèka atapa pettha. Lo' apettha, mon adâ' kana' kaulâ jhâ' ngibâ santrè kaulâ sèttong. Ètolès bi' kaulâ. Ternyata para rabu, napa nyamana atapa pettha nèka lo' saè. Dhâddhi orèng budhu nèka ampon, ca'na dhibi' la cè' saèna kaulâ. Lo' apettha, ètolès kaangghuy tolès, terro tekka hajhât. Maca Qur'an hatam, ta' onèng bârâmpa, lebbi dâri samènggu kaulâ neng Bhuju' Sarap. Mè' pas amèmpè. Amèmpè nompa' onta ka bârâ'. Dâpa' dâ' bârâ' mè' arèndhu, ah. Lo' endâ' dâlâ ojhân kaulâ sè èpeccot, èsothok, pagghun lo' lem jâgâ. Sampè' kaulâ kalowar pello baru. Nèka para rabu sè padâ molja baru berangkat. Anapa kaulâ dhiyâghi bi' abah èpamangkat? Ya Allah, Pa', dâpa' dâ' Jakarta, Pa', li-bâliyân dâri Halim ngara' 27 kalè. 27 kalè para rabu sè padâ molja abâli mangkat, abâli mangkat, abâli mangkat, abâli. Tapè kaulâ jhâ' ko' mangkat, buktèna onta ro mangkat kèya ko' bi'. Èngghi padâ rè, ngara' sè arèndhu nèka sè 27 kalè. Èka para rabu sè padâ molja. La para bapa' sènga' bhâdhân kaulâ molja'aghi. Alhamdulillah ala kulli hal, torè nyo'on ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, karna ibadah neng Masjidil Haram, neng tana haram, lo' kodhu neng Masjidil Haram. Neng tana haram nèka adobel 100.000, mon neng Madinah adobel 1.000, mon neng Palestin, Masjidil Aqsa adobel 500. Kaulâ kan serrèng nyampayaghi, mon kaulâ panjhennengngan asolat neng Masjidil Haram, Dhuhur, Asar, Maghrib, Isya, Sobbhu, lo' berjamaah bhâjâng kadhibi', orèng Lèr Ghunong ka'dinto mon terro nyapo'a, nyangghin siap berjamaah dâ' masjid bân bâkto. Lo' cokop berjamaah è compo', lo' cokop abhâjâng kadhibi' è masjid, kodhu berjamaah dâ' masjid bân bâkto salama 277 taon ponjul 9 bulân 20 arè. Yâ, lo' cokop omor, rèng. Mon berjamaah, Dhuhur, Asar, Maghrib, Isya, Sobbhu berjamaah, kaulâ bi' sampèyan ka'dinto mon terro nyapo'a, nyangghin siap berjamaah dâ' masjid salama 277 taon ponjul 9 bulân 20 arè, kalè 27 kalè, kalè dhibi'. Bârâmpa nèka para rabu sè padâ kan luar biasa, tan-tarètan. Salaèn bânnya' du'a-du'a sè mustajabah, la polè, ya Allah Ta'ala, orèng dâteng di Mekkah nèka dâri padâtengnga sampè' 100 arè ètarèma du'a bi' Allah. Mèlana mon bâdâ dâteng di Mekkah, ziarah mènta du'a, bânnè mènta lè-ollè. Jhâ' kadhâng aziarah, sala lo' mènta du'a, dhing lo' lè-ollè, pas ngo'-ngo'. Teppa' kajhi apa jiyâ kowa? Bânnè urusan lè-ollè, du'a nèka 100 arè ètarèma bi' Allah. Nyo'on, nèka para rabu sè padâ molja. La para bapa' sènga' bhâdhân kaulâ molja'aghi, ka'dinto sè bisa èatorraghi, sanaos bânnya' ghâjâ' moghâ rajâ barokah. Sèngghâ dhân kaulâ sareng sè padâ panjhennengngan sadhâjâ padâ èparèng lanjhâng omor, la mabhâktè dâ' ajunèpon Allah, bân moghâ lo' dâ'-sèdâ'â kaulâ panjhennengngan, kacowalè abhâkta iman, Islam, husnul khotimah, padâ reng-sareng maso' sowarghâ sadhâjâ. Amin, Allahumma. Almarhum, almarhumin, almarhumat, moghâ padâ peddhâng kobhurrâ, maghfirah sè sampon è ajunèpon Allah, sohibul hajah sakaluwarga. Lèbât barokana pangghiyân sè cè' moljâna ka'dinto, moghâ-moghâ sareng Allah parèng bârâs salamet, parèng tekka hajhât, parèng jhâu dâri bâlâ, parèng lancar rejekkè sè bânnya' sè halal, sè lo' pas-leppas dâri perlindungan bân partolongan ajunan Allah. Fid dini wad dunya wal akhirah khususa, umumma, dhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ. Amin, Allahumma.